Takeíonn Gaeltachas le níonraí agus scalaní ina gcuid oibre le freastal má dhéanamh ar riachtanas chuile fóiste. Chuige sin tá réimse leathan takeíochtaí agus achchaní practicúlar fóilhain den réimse riachtanar speisialta oideachais, se bláise beag de riomhtaobh do feiliúnach de hisismóirí agus do bhúntóirí. Is fiú de hisismóirí agus cuaramóirí dul chuig an ran ó oideachais speisialtar híomh Gaeltachas, áit tú bhfuil físeán ag súlán, Bilo gólis maidir le conas takeí le de fóiste san oideachas lán Gaeilge, bilo gólis ar an de sléachsa, taide ar bhaintáisí an chórais agus go leor achchaní úsáideacha eile. An spruch ló ná ólas tábhachtach a riint le tismóirí ar conas takeí lena bháistí agus le treisiú go bhfuil títear rih chuile fóiste sa gcóras lán Gaeilge. Tá ranóg speisialta don de sléachsa agan freisin, Freagríte riint na ceistena is cotíontáin Gaeltachas an sin, maidir le feiliúnacht an chórais lán Gaeilge de scoláirí de sléachsa acu agus conas gur féidir takeú leo. Tá gach ólas agus achchan de hisismóirí ar fáil go dul theangach. Tá go leor achchaní practicúlar fáilhain a bhéadach le múntóirí úsáid san éonra nó sa seomra rang go freisin. Is fiú go mór dúntóirí chlárú dar nuach litir ó riachtanar speisialta oideachais, tá sí feiliúnacht do chuile leibhéil agus riantar ólas luach for maidir le hachaní practicúla, deatlachtais, blúiríní taide agus deisní fólam agus ferbertha gar múla do bhúntóirí an. Tá Gaeltachas tar éis dul i ggófortíocht le heagraíochtaí ceannródaíocha ar Nús Am agus Middletown Centre for Autism le cinnte go bhfuil breis achchaní riachtanach ar fáil tríomh na Gaeilge chun carú le páistí agus daoine óga uachacha bór a ghumis a bhaintamach sa gcóras lán Gaeilge. Tá sé fíorthábhachtach do Gaeltachas chuir leis na hachaní seo ar bhean leanúlaach agus carú le níonraí agus scalaní timpeallacht thacaúil incuimseach chur fáil. Tá pudcréile bilo go oibre achchaní áhar checklistí don timpeallacht agus go leor eile I measc na nachchaní iontacha seo atá ar fáilhain. Tá gach acham den nuachas rangaí le chéile in aon le áit lorna goháin ar áirsíomhan seo. Is féidir cuardach dhéana de réir leibhéil agus le thucarachail éagsúla chuirsteach. Tá muid tharbh sásta bheith an tosaí ag plé leis an réimse seo ag chur ólas tábhachtach, taide agus seirbhísí takeíochta éagsúla ar fáil, agus ag déine abhcóideachta agus ag ordaú feasachta ar ceann na scoláirí agus a dailí ar ceann na níonraí agus na scalaní ar bhean leanúna.